Aamma siuaqqapput. Pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Ukioq 2022-mi nunatsinni nukittuneqqusaannerup aallartinnissaanut tassa minutserpassuujunnaarput. Tassa Ilulissat timersortarfiani maannakkut isersimavugut, inuit 500-nngaalluinnaat maannakkut Ilulissat timersortarfiani isiginnaariaallutik inississoreerput. Unammeqataasussat Avanersuarmi Qaanaaminngaanniit, Uummannaminngaanniit, Ilulissaniit, Aasianniit, Nuumminngaanniit kiisalu Aalborgiminngaanniit aggerput. Taakkulu oqimaassutsini assigiinngitsuni marlunni unammeqataassapput. Tassa 105 kilo ataallugu oqimaassusillit kiisalu killiligaanngitsumik oqimaassusillit, tassa openimik taakku taaneqartartut. Taava unammissutsit uani unnuk manna, imaluunniit uani manna pisussat taakkua tikinneraannguarutsigit, Allan. Ja, tassa massakkut takusinnaasat ikungaartoq Noah. Una kaassassuk, kaassassumik taasarparput. Deadlift. Sooruna kaassassumik taasaripput. Nissiarsuarmaa taamani kappukkamiuk taamani aana kaassassuk. Kaassassuk oqimaanneqqusaatissap uani. Oqimaannerpaaq kivitsisoq ajugaassaaq oqimaassutsinni 105 kiloni taava open classimi. Tassani oqimaannerpaaq pissanganartorujussuuvoq qanoq ingerlassanersoq, uani Taatsi pissanganartissaaq nukittunerpaagami tassani. Taatsi Gabrielsen. Taatsi Gabrielsenimi imaattoq. 105 kilo ataallugu tassani siuttuussaaq tassani. Taava ujaraaterput, ujarak tassani aamma aallartissaaq pikkunartorujussuarmik. Uku tamarmik ingerlatissavagut, taava kingullerpaanngorlugit kivitassaat. Uani qilanaartuutigisinnaavarput oqarnittut ujarak. Ukiut marluk matuma soorunami aannga pokaaleq tassani allassimavoq, taamani ukiut marluk matuma soorunami kivikkamiuk 401 kilo nuannatillaratta. Ullumikkut aallartiffissaa pingasuinnaat kivittussaavaat, pingasoriaannartussaapput. 400 kilo aallaqqaasiutigissavaa. Nummer 2, 430. Taava takussavaa 455-imut 1000 pund. Takulaartigu pissanganartorujussuuvoq. Nunarsuarmi inuit 20-annaat kivinnikuusaat. Google ullumi aperigukku unammisuni. Angerlarsimaffiuminnga unammisuni. Kikkut 1000 pund kivinnikuuaat, inuit 22-innaat nunarsuarmioqatitsinnut kivinnikuuaat. Tassa pikkunartorujussuussaaq kivippagu. Kaassassuk naammassippat? Kaassassuk naammassippat aana qajaaterput. Qajaraasiit tassa uani ukioq manna nuannequtaa qajaq unammissutaa tassa marlukkaassagamik isumaqarluni imminnut saallutik unammillutik, taava takorloorsinnaavasi Aalborgiminngaanniit Heine, taavalu kalaallit unammillerlugit imaluunniit Nuumminngaanniit versus Ilulissat. Taamannak tassa unammeqataassapput sassarlutik. Oqimaassutit aalajangersimasooq, taavalu uani kiap qasseriarlugu kivissinnaaneraa 60 sekundit iluani. Taava ukioq manna nutaajussuarmik iluliarmiunngorsarlugu sananikuuarput qamutilerlugu. Imanna paasillugu aajuku poorsuit, poorsuit taakkua 120 kiilut uunga ikkuteriarlugit, arpaliullugit marloriarlutik, tassanngaanniit amoorlugu 10 meteri ikani siulliunioqqusaallutik. Aamma aasiit tassa sekundilersorlugit kia siulliullugit taakunngaassinnaaneraat. Ikkua poorsuit orneriarutsigit. Yes, taakkua uniagassaat. Aamma allatut atortussaagaanni taakku poorsuit. Poorsuit atoqqittussaavagut tassani. Poorsuit. Poorsuit atortussaavagut tassani. Aajuku arpaliutissaat. Taava aamma uani aasinaasiit imminut saallutik kiap tuiminut qasseriarlugu aamma 60 sekundit iluani kiveqattaarsinnaaneraa naggataarutaassaaq tassani. Unammissutit sisamaapput, kaassassuk, qajaq, qamutit, poorsuit. Pissanganassaaq assut ukioq manna taama nukittutigisut, qaffariarsimatigisut. Aap, qanoq pissangatigivit? Nerinngitsoorama qanara nerinnginnama. Tassa immaqa tikilluaqqusinermut ila saaginnarianngorpugut. Ila. Tassa aaqqissuisuninngaanniit Ilulissarmiut una unammineq aaqqissuussarivaat, taamaattumik aaqqissuisuninngaanniit Minik Høegh-Dam maanna tikilluaqqusinissaminut piareerpoq. Minik, aggiinnariannguaruni taava maannakkut. Yes. Ilulissarmiut tikilluaqqusaavugut. Aana Ilulissarmiut suleqatitta Minik Høegh-Dam. Massakkut oqaatigilaarniarpaa qanoq una iluatsissimanarsoq aammalu uku tapersersortigut ingerlaqatigullu. Tamassi tikilluarujussuaritsi, una uagut qaaqqusisimavagut aalaanni oqarfigalugu: Hej, sooruna Nuummiittuaannartoq? Naamerluinnaq avannaanut. Taava oqaluuttaqattaarpugut. Aa, sooq, aap, ja, torrak. Immaqa. Qanoq iliorsinnaavisi? Taava qanoq iliorsinnaavugut? Yay! Taava. Nuannertorujussuarmik una suliarisimavarput, tassa illoqarfik ilaavoq. Maani issiapput najukkamik ataatsimiititaliakkut, aajukkua. Nappaalaarniaritsi. Qujanarujussuaq, tapersiipput taakku aningaasanik. Taava aamma hotelit najugaqartitsipput unammiartunik, Hotel Arctic, Hotel Nuka, Hvide Falke, aammalu Hotel Ilulissat. Taakku aamma qanoruna, nuannersorujussuarmik tigugamikku unamminissaq iluaqutaasorujussuupput. Aamma minnerpaamik tapersiinerat najukkamik ataatsimiititaliakkut tassa unammissutissanik aningaasaliinikuupput. Taamaasilluni illoqarfik ilaanikuuvoq immikkoortitsinani. Allan, qujanarujussuaq tikissinnaagassi. Ilulissat, tikilluaritsi, Ilulissat. Nå, Allan. Ja. Immaqa piffissanngorpoq unammeqataasut takunissaannik. Ja, kisianni aatsaannguartuut qujanarujussuaq Ilulissat takussua nuannaartigut, ila pissangaterulerulerulussavatsigit, tikilluaqqusisoq takkuk, torrak, inuit taama amerlatigisut takkummata. Qujanarujussuaq, takkuk, kalaalik ukua inuusuttuaqqat nakuarsuit sassartik qunusuiltik maanga tikinnikuupput. Aamma Danmarkiminngaanniit tikittoq Heine, tikilluaqqutsukkutsukutsuussavarsi. Okay? Aamma eqqaasinnaavara, ja, Fitness GL-i tapersersueqataalluni. Aamma aningaasaliisorput Space App. Space App, appi nutaaq kalaallit namminneq sanaavat. Tassanngaanniit Space App downloaderissiuk massakkut ilaasortanngorlusilu inuit qassiugaluarusuluunniit maani 500-usi, Nuummi isiginnaartut qassiunerput, Qaanaaq isiginnaartut qassiunerput. Ilaasortanngorsi akeqanngitsumik tamaasa ilaasortanngussaassi Fitness GL-imut. Space App downloaderniarsiuk ilaasortanngorlusilu. Godt. Taava. Jaaku, piareerpit? Aallartippugut, appiinnaruk, tikilluaqqulaariartigit, aajuna siulliullugu. KNR. KNR, aallartinneq, ja. Hej, hej. Hej, teknikkit kukkulaat aatsaat, sorry. Nutaajugatta. Ja, awkward. Ja. Aajuna ujaraaterput. Kalaallit Nunaat tamatta ujaraataat. Uagut ujarak puiunngilarput. Imanna paasillugu. Kalaalleq ujaraataat tamatta ujaraaterput. Nunarsuarmioqatitsinnut mikrofoni toqoriataarluni aallarteqqilluni. Okay. Nunarsuarmioqatitsinnut unammiaraangat uagut kalaallit assut tanngassimaartaqaagut. Batterik? Okay. Batterimuna. Batterimik, qujan. Uagut kalaallit tanngarsimaartaqaagut, kalaaleqatitta, nakuarsuatta, ajukkunnani unammillerluni nunarsuarmeeqatitsinnut takutitsilluarluni, nunattalu erfalasua takutillugu, qaqitsillugu sumikkaluaraangattaluunniit. Ukioq manna World's Strongest, Californiami, USA-mi, nakuarsuit, tusaamasarsuit unammillerpai, takutitsilluarlunilu, Sverigemi unammiarami, nakuunerpaaq naalagaat. Ajugaaffigalugit Arnold Classic ukioq manna Tuluit Nunaanni 2022. Ajugaaffigai tusaamasarsuit ukioq mannalu Greenland's Strongest 2022 arfinilissaa sassarluni. Tikilluaqqutsoorsiuk, kalaaleqarput, ujaraaterput, aana Kim Ujarak. Qummukartilaak Openermiut. Neriuppunga tamaasa tusaagassi ilaa. Godt, takkuk aamma aajukua. Oqimaannerni open klasse. Qummukaqqulaariartigit intro, DD. Ilulissarmiunngorsarlugu appisimaarpugut. Aajukua takkuk, sassaqaat. Christian Worm, Ilulissaninngaanniit. Qujaat Kitsoq, Qaanaaminngaanniit. Angula, Aasianninngaanniit. Juulunnguaq, Ilulissaninngaanniit. Heine, Aalborgiminngaanniit. Aamma aajukua. 105 ataallugit tikilluaqquarsigit. Pavia Mikisunnut nalulartut Uummannaminngaanniit. Michael Nuumminngaanniit. Jaak Nuumminngaanniit. Nikkulaat Nuumminngaanniit. Taatsi Ilulissaninngaanniit. Nukappi Nuumminngaanniit. Ukua pattaaniarsigit. Kalaallit siunissarsuit nakuarsuit sassartut. Okay, qujanaq. Ja, takkuk, aallaqqaasissaagut. Ukannaati. Aallartileqaagut. Paasitilaassavassi. Aana kaassassuk. Tassa deadlift. Una aallaqqaasiutigissavarput. 200 kilo, 200 kilo. Kivitsinerit pingasuinnaasussaapput. Inatsisini malillugit tassa pingasut. Marluk kivikkuniuk, ila aappaa kivikkuniuk, aappaa fiakkuniuk tassa periaqqissinnaanngilaq. Tassa aajuku pingasoriaannaasussaapput. Okay? Taava siullerpaamik aamma Qaanaaminngaanniit siullerpaarpaarpaamik tikilluaquniarsiuk Qujaat Kitsoq. 200 kilo, misiliini siulleq. Qujaat Kitsoq sapiilluni sassarpoq, atortorissaaruteqanngilaq Qaanaami. Illersukutsuussavarsi, okay? Uani dommerit suleqatigalugit 60 sekundit periarfissaraa kivissallugu. Dommeri aalajangiissapput qaqugu aallartissanersoq. Qujaat Kitsoq Qaanaaminngaanniit. Hey! Amannak! Qaanaarmiut fjernsyni qaangajappaat. Godt, tullinnguutissaaq. Mikisunut kanaluartut Pavia Uummannaminngaanniit 230 kilo misilissagamiuk. Tullinnguutissaaq Pavia piareerpat 230 kilo. Mikaeli tullinnguuttussaavoq, piareersimassaaq aamma. Pavia, Mikisunut kanaluartut Uummannaminngaanniit. Ja! Pavia, qanormaa, easy. Mikael, Nuumminngaanniit, siullerpaarpaasumik aana 20-innarnik ukioqarpoq. Tikilluaqquniarsiuk. 240 kilo aallaqqaasiutigissavaa. Kivitsinni siulleq. Ja! 240 kilo, Mikael Nuumminngaanniit, tullinnguuppoq, Nukappi. Aamma 240 kilo aallaqqaasiutigissavaa. Nukappi guitaria tunuaniippoq, rolig. Qaa, Nukappi tikilluaqquniarsiuk aamma. Sådan. Torrak. Aamma Nuumminngaanniit Bjørk 250 kilo aallaqqaasiutigissavaa, eqqaalaassavara aamma una. Una kivitsineq marluk siulaamat. Psykologiugami isumaqarpoq imminut takulaassagamik. Takulaarlugu kinaana torrallallugu imaassagami aamma oqaluttuarisinnaavara assersuutigiinnavillugu, 300 kilo arlaannik kivippagu oqartoqarsinnaanngilaq, pingajuat kivissallugu oqartoqarsinnaanngilaq 301 kilo, naamik 5 kilokkaarlugit qummukassaagut. Isumaqarpoq 300 kivissimappagu ajugaaffigerusukkuniuk 305 kivittariaqarpaa. Taava massakkut uku takusinnaavarsi aana aallaqqaasiutaa Bjørki Paavialu qanittuararsuup tassa taava unammersuartussaapput. Uani 250 kilo aallaqqaasiutigissavaa Bjørk Nuumminngaanniit. Taava uani piareersimassaaq Heine. 260 kilo piareersimassaaq. Du skal være klar, Heine. Du skal gå i spagat. Du skal kun være klar. Du skal kun være klar. Bjørk Nuumminngaanniit, kivitsinni siulleq 250 kilo. Takanna. Aarit. Sådan. Aajuna tassa qallunaaninngaanniit tikinnikoq Heine, Aalborgiminngaanniit, siulliutissavaa 260 kilo. Tullinnguuttussaq Christiannguaq. Heini tikilluaqqutikkutsiorsiuk Danmarkiminngaanniit, qaa. 260 kilo. Sådan. Aallartiinnaqaat, aallartiinnaqaat. Tullinnguupporlu Christiannguaq, 270 kilo. Ilulissaninngaanniit. Ilulissat, Christiannguaq. 270 kilo. Aallaqqaassiutigilarpaa. Yes. Malugaasiuk. Malugaasiuk. Ilulissat ilaalerput, right? Tullinnguuppoq Angula. Aasianninngaanniit 275 kilo aallaqqaassiutiginiarpaa. Yes, Aasiammioqassaaq maani. Naamik. Aap, Angula piariliippoq. Ai, eqqaasinnaavara. Angula, Aasianninngaanniit. 200, eller så 200. 150 kilo meqqumaasseqarpoq, angutikullassuuvoq. Kimimillu neqqumaanneruvoq. Tikilluaqquliarsiuk, Angula! Aarat! Angula, 275 kilo. Sådan. Qummukariartua, qummukariartua. Massakkut 300 kilomut. Kivitsini siulleq eqqaaqqikkusuppara, kivitsini siulliinnaavoq. 300 kilo. Juulunnguaq Ilulissaninngaanniit massakkut. Juulunnguaq kivitsereerpat Nikolaj tullinnguutissaaq. Dommer akueraat. Juulunnguaq. Kivitsini siulleq Ilulissaninngaanniit 300 kilo. Sådan. 300 kilo. Aamma Nikolaj Nuumminngaanniit aamma 300 kilo aallaqqaassiutigissavaa. Maluginiassaaq Nikolaj. Taatsilu unammersuartussaapput. Nikolaj Nuumminngaanniit kivitsini siulleq 300 kilo. Takanna. Sådan. Massakkut qummukaqqippugut, massakkut 340 kilo. 340 kilo. Ilulissaninngaanniit Katja Gabrielsen misilillugu tikivissavaa. 340 kilo. Kivitsinni siulleq. Katja Gabrielsen, Ilulissaninngaanniit. Ja, pissanganarsaalaarlugu. Aa, Ilulissat! Ilulissarmioqatigiit paarniarsiuk! 340 kilo! Kivitsinni siulleq! Yes! Katja, 340 kilo, aallaqqaasiutaannaavoq. Kissasserpat, kissassertupajaatut ilipput massakkut. Okay. Oqaatigisinnaavara massakkut aallaqqaasiut 400 kilomut nuussaaq. Aallaqqaasiut Kalaallit Nunaat ujaraataat Ujarak 400 kilo massakkut aallaqqaasiutigissavaa. Aajuna pokali. Pokali taamanikkut 2020 ukiut marluk matusarnutigut 401 kilo kivikkamiuk nilliarsuataarluta. Aana massakkut aallaqqaasiutigiinnartalerpaa kiisa. Ujarak! 400 kilo, kissassaat! Ujarak Qeqertarsuarninngaanniit isaasalerlugu. Qaa, tapersersuisaat kalaaleqatigiit tamassi! Yes! Kissappugut, ja, kissappugut, aatsaat aallartippugut. Godt. Qujaakitsoq, Qaanaaminngaanniit, kivitsineq aappaa, tullinnguuppoq. Immaqa oqariarutta isaasalerlugu aatsaat misilittarpai. Qujaakitsoq, Qaanaaminngaanniit. Qujaakitsoq. Misililerpaa kivitsinerup aappaani. Eqqaamassavarsi Qujaakitsup ukua kivittagai. Aatsaat taamak personlig rekord taama oqaannaraanni. Kivittaassavaa, tassami misilinikuunngilaa taama oqimaatigisoq. Tapersersussuarsi, Qujaakitsoq, Qaanaaminngaanniit, 205 kilo. Yes! Takuuk, nuannaartaqaassat. Tassa misilineq. Taama oqimaatsunik aatsaat misiliivoq. Torrassuaq. Tullinnguuppoq. Paavia Mikisunuk naluartut Uummannaminngaanniit. 250 kilo. Aappaattut kivinneranit. 20, 300. Eller 250. Mikisunuk naluartut, Paavia Uummannaminngaanniit, 250 kilo. Yes! 250 kilo! Tullinnguuppoq, nutaartarput. Mikaali Nuumminngaanniit 260 kilo. Kivitsinerup aappaa. Tassani oqaatigisinnaavarput Paavia Mikaalilu ingerlaqatigilaarput tassani. Pissanganassaaq kikkut qaavani ajugaassanersoq tassani. Uummannarmiut imaluunniit Nuummiut. Mikael siullerpaamik misiliinera tikilluaqquniarsiuk qaa. Yes! Sådan. Aamma Nukappi Nuumminngaanniit, aamma 240 kilo. Salluunga, 265 kilo. Sallunaarlaarpara kisianni kukkulaarpunga. 265 kilo. Kivitsineq aappaa. Uani eqqaalaassavarput. Taatsi, Nukappi, Nikkulaat, Paavia, Mikaalilu oqimaaqatigiinneq tassa ingerlapput. Massakkut Taatsip inissereerpai 340 kilo kivereeramiuk siuttuugallarluni. Kisianni ajuka takulaartigu kikkut Pingajussanersut, taavalu tullinnguutissanersut. Nukappimi. Kingitsinni aappaa 265 kilo, qaa, tapersersoriarsiuk. Yes! Torrak! Tamarmik akuerisaagallarput. Godt. Tullinnguuppoq. Bjark. Nuumminngaanniit. 275 kilo. Kivitsinut aappaa. Eqqaasinnaavarput siorna Paaviakkut Bjarkikkut 90 kilo ataallugit unammisarnikuupput. Allisimapput, nukittorsimapput, aajuku massakkut qaqiisinikuullutik 105 kilo ataallugit. Makkua tamarmik kivitaat rekordiupput, personlig rekord. Illersulaassavasi ila. Bjark, Nuumminngaanniit 275 kilo. Kivitsinut aappaa. Eqqaamallugu tassa pingasoraanni kivitsisussaapput. Una akuerisaanngippat, taava tassa ingerlaqqissinnaanngilaq. Tapersersuarsiuk Bjark, 275 kilo. Oi! Sådan! 275 kilo. Tullinnguupporlu Aasianninngaanniit Angula oqimaannerni 290 kilo. Misilissallugu kivillugu kivitsinut aappaani. Tikilluaqoriarsiuk Aasianninngaanniit Angula. Angula 150 kilo angutikullassuaq. Aajuna kivitsinut aappaa 290 kilo. Qa, qa, qa. Yes! 290 kilo, personlig rekord. Sådan. Aappaluttunik atortut dommerit taakkua aalajangersimaqqissaartumik nakkutigisaqarput tassa piffissaq najoqqutaralugu ukua kivitsisinnaapput tassa imaappoq iluatsinngitsooraq suli piffissaqarfigineqartarluni. Suu. Tassa uanga ukua dommerit 60 sekund, eller dommerit naalagaapput, dommerit 60 sekund akuerisarpaat kivissanera kivissannginneraallu. Taava assersuutigalugu aana Heinip itigarpagu suli periarfissaqarpoq suli 60 sekundit iluanni kiveriaqqissallugu. Tassa taanna dommerit aalajangiisussaapput. Godt. Heine fra Aalborg, tapersersuiarsi tikilluaqqilugu. 290 kilo. Godt. Sakkuuk suli Heine ilaavoq. Massakkut 300 kilo. Ilulissaninngaanniit Christiannguaq massakkut 300 kilo aappaat kivissavaa. Tassa ukua ila periaqattaartut killiffiat ukiut ikittunnguit ingerlaneriinnaannik qaffakkiartutilaarnikuuvoq. Ilaanakulu aatsaannguaq qaffigaakka soorlu. 90 kilomik ataallugu unammiarnikut massakkut qaffannikuupput kivittaava qaffaruloorlutik. Aamma oqaatigisinnaavat tassa aajuku Kimmi taamani ukiut marluk aamma soorlu 401 kilo kivippaa massakkut aallaqqaasiutigaa ila. Assa. Yes. Christiannguaq Ilulissaninngaanniit qaa tapersersorsiuk. 300 kilo. Sangatak. Qaa, qaa, tapersersorsiuk. Alla! Tassa aatsaannguaq malittarisassani eqqaariikkatsitut. Suu. Minutsit ataatsip iluani misileeqqissinnaavoq. Misileeqqissinnaavoq. Iluatsinngilaa kivitseqqissinnaajunnaarpoq. Kivitseqqissinnaavoq. Kivitseqqissinnaavoq. Atussavaa suu. Godt, tassa aatsaannguartut. Oqarnittut qanoruna Christiannguaq, kivitsineq aappaa iluatsinngitsoorpaa, det vil sige kisitsineq siulleq, kivitaa tassa taanna atuutissaaq. Taamaattumik psykologstrategiartartorujussuaq uani qassit kivissanerlugu. Godt. Massakkut aajuna Nikolaj Nuumminngaanniit 320 kilo misiliutigissavaa kivitsinerup aappaani. Uani oqaatigisinnaavarput tassa oqarnittut Nikolaakkut Taatsilu aamma Juulunnguakkut. Tassani unammersualaarput qanikkami taakkua oqimaassutsimi 105 kilomi. Kisianni nalunngisatsigut Taatsi siuariikatappoq. Kisianni uani taava pissanganoqatissavaa Nikolaat imaluunniit Juulunnguaq. Nummer 2-ssanersoq uani Kaassassummi. Okay? Aajuna, Nikolaj! Nuumminngaanniit 320 kilo. Takoraartigu iluatsissanera. Tapersersuiarsiuk. Aa, taanna. Ja. Hej, oqaatigisinnaavara. Nikolaat Danmarkimi ajugaasuuvoq Kaassassumik 350 kilomik kivitsilluni. Qallunaat Nunaanni. Kisianni nalunngilarput siorna Taatsi 360 kilo Kalaallit Nunaanni kivinikuuvoq, qallunaat ataatilaartaramik tigut, qallunaat suli ilaannginnamik. Kisianni qanoruna Nikolaat 350 kivinnikuuaa siorna ajugaalluni Qallunaat Nunaanni. Taama eqaalaassavarput. Eqqaalaaginnarniarlugu. Ja? Taanna tassa ukua oqimaassutsit, oqimaatsorujussuit massakkut kivittaqattaarpaat. Aamma timimik tamaviaarnartorujussuuvoq tassa. Aamma sillimaniarnikkut maani sillimasoqarpoq arlaannik pisoqariataassagaluarpat tassa sillimaniartoqarpoq. Suu, sillimaniarnikkut tassa aamma iserarnikuuvoq, qanoruna ikiorteqarluta, putoreqarluta, uumamik aallartaateqarluta, suna ambulancillu ikuna ingerlateriaannaallugit. Taakku aamma sillimaffigaagut. Ja, oqimaatsorujussuanngornikuupput, nukittorulornikuupput kalaallit taakkua. Saami, tukkaangamnatik tamarmik sajuppiluttarput massakkut. Det er fucking VIP, ila. Taamanna malugalugu. Ilaalluni malugaqatigalugit. Godt. Hej, qummukaleqaagut. 330 kilo. Kivitsinerup aappaa. Ilulissaninngaanniit Juulunnguaq. Juulunnguaq una iluatsikkuniuk nummer 2-nngorallassaq oqimaassutsini uani. Okay, Juulunnguaq oqimaannermut torpaallaagiateqartarpakka kisianni Ilulissarmiuuvoq. Qaa, tapersersoriarsiuk. 330 kilo. Nummer to-nngorallarpoq. Taakku oqartarpugut imannak, kivittaarisut ukua, soorlu angerlarsimaffimmi imaluunniit sungiusartarfimmi qamani oqakutsoorsinnaavoq, ja, 400 kivinnikuuara, kisianni aajuna i show kivitat tassa taakkua aalajangiisut, tassa taakkua qanoruna rekordbogini ilaasartut taama oqarluaannaraanni. Aajuna massakkut kivitsisussaq Ilulissaninngaanniit Taatsiaq Gabrielsen. 375 kilo kivinneqarnikuunngilaq Kalaallit Nunaanni suli. 105 kilo taallugit. Tapersersussavarsi misilineq aappassariinnarpaa. Takulaariartigu. Siorna 360 kilo kivimmagu nuannatillaqigatta, aana taakku kivitsinera aappassaannaa 375 kilo. Aalaani tassa Taatsi oqimaaqatimini nunarsuarmioqatitsinnik pikkorinnerpaat akornanniilernikuuvoq. Ilaana. 105 kilo taallugit tassa taanna siuttuugallarpoq aamma nunarsuarmioqatitsinnit ilaasinnaakutsoorluni. Soorlu ujaraaterput ilaana tassaniittoq aamma aana Taatsi. Aana! Qaa Ilulissaninngaanniit! 375 kilo! Taama oqimaatigisumik kivitsisoqarnikuunngilaq 105 kilo taallugit. Yes! Sådan! Kak, kak! Malugaasiusajuttoq! Ha? Ilulissaniippugut! Aappi! Ja, oqaatigisinnaavarput Taatsi, ja, siuttoorujussuarpoq. Kivitsinerullugu siulleq kivikkamiuk suli siuttuuvoq. Aajuku inissippai 105 kilo taallugit siullerpaarpaajulluni. Aamma aajuna. Aamma aajuna Kalaallit Nunaanni kivinneqarnikuunngisaannartoq. Siullerpaamik aamma kivilerpaa Kalaallit Nunaanni Ilulissani. 430 kilo kivitsinerup aappaa. Tapersersorkutsukkutsuussaaq kalaaleqatigut. Taama ingasatsigisumik kivittaarmata. Tassa isiginnaartitsinermi rekordeq 401-iuvoq, massakkut isiginnaartitsinermi aallaqqaasiutaaginnarlugu aana kivitsinerup aappaa 430 kilo. Kivitsineq aappaa. Kiseqqissaassagatsigu anersaq kukkulluta. Parnaarlugu. Parnaarlugu. Op. Representing Greenland, Ujarak, 430 kilo. Kalaallit Nunaat siullerpaasumik Ilulissani. Hani Pituliorniaatsi! Ajoqaaq. Neriuppunga akoqusinngitsoq, ingerlaqqissinnaanani, siuttuugaluarpoq. Sæt, ala, ja, ajoq. Takussavarput, takussavarput, takussavarput. Suli 60 sekund naanngilaq, ilaa. Utaqqilaanngualatsi. Saniatigut ukua pingajuat, kivitsinni pingajuat, tassa psykologiugami paasisariaqarparput massakkut, kina qanorlu kivitsissanersut. Aana ikiorserneqarpoq. Ujarik aaqqissaqqaarpoq. Ilumut. 22. Qujaakitsoq Qaanaaminngaanniit pingajuat kingullerpaarlu. Ukua massakkut marluk kivitai. Aatsaat siullerpaamik taama qimaatigisumik kivitsivoq. Pingajuat aamma iluatsikkunniuk aamma tassa siullerpaasumik taama kivitsissaaq annertutigisumik. Qujaakitsoq pingajuat kivikkusuppaa 220 kilo. Pingajuattut naggataallullu, naggataarutigalugu. Paasinialaakkit ilai qassinerniarsuk. 220. Taanna immaqa tassa erinimarsorujussuanngitsoq paasissuarput kisianni Ujarak unnuk manna ingerlaqqissinnaajumaanersoq. Ja, pissanganartigu, uangattaaq aaqqissortippoq takulaartigu ingerlaqqissinnaanersoq. Ajussaa ajoqusersimappat uani. Ukiut arfinilissaat tassa nakuartaavoq oqimaannerni takulaartigu imaassinnaavoq. 400 kilo anguneqarnavianngilaq. Aa, 400 siuttuuvoq. Kisianni neriuppunga ingerlaqqissinnaassasoq. Qujaakitsoq. Yes. Qujaakitsoq Qaanaaminngaanniit 220. Rekordi pingajussaa, personrekord. Qaa tapersersorniarsiuk. Periarfissaqarpoq suli. Qassit sekundit? 15 sekundit. 15 sekundit. Alla! Qujaakitsoq Qaanaaminngaanniit. Ajunngippoq. Sila malittarisassat malillugit UNB-luutsimi timi siaartussaagami. Ja. Taanna timi inissisimanera tassami kivikkaluarpaa kisianni timi nikuilluartussaagami. Suu. Aamma malugaarsi ilaa 60 sekundit kiveriaqqikkaluarpat, tassa periarfissaagaluarpoq kisianni. Ja, taama oqimaalisoqartigisoq. Iluatsinngilaalaana. Godt. Pitsangunartuatsiakkai, takulaartigu. Aajuna. Mikisunuku nanulartut, Pavia Uummannaminngaanniit. Qassi? 265. 265 kilo. Aatsaat siullerpaasumik aamma misilerpaa. Taama oqimaatsigisunik kivitsilluni. Tapersersussavarsi. 265 kilo. Dommer akuerisaava? Ikkuppat taakkua? Paavia mikisunut nalaartut Uummannaminngaanniit. Aasakkut aalisartartoq. Ukiukkut sulisartoq. 30 sekundit periarfissaavoq. Alla! Sangatak! Uummannami taama oqimaatsuusinni umaqulaarinnginnamik. Tullianik. Tassa. Aamma uiniagassaavoq tassa nunaqqatiginngikkaluarlutik uku unammisut immikkut kaammattoqatigiipput. Suu. Ikkulaannguup Pavia allaat kaammattorpaa, ikiorpaa, sukasarpaa. 280. Plus 20 kilo. Mikaali, nutaaterput. Nuumminngaanniit oqaluttuuppaanga aatsaagut taama oqimaatsigisumik misiliilerpoq. Massakkut Pavia qaangeqqagallarpaa kivitsinikuugami. Mikael 260 iluatsinnikuuaa, aajuna massakkut 280 kilo. Misilernaata, misilerpaa, tapersersussavarsi. Nutaaq, Mikael Nuumminngaanniit, kivitsinni naggataaq, 280 kilo. Aat! Qassit sekundit suli? 35 sekunder suli. Qa, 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 qa! Naamik, kisianni ajunngilaq, 260 kilo. Kivitsinera aappaatut akuerisaanikuuvoq. Godt. Nukappiq qassit? Aamma personrekord. Cirka. Aajuna massakkut Nukappi aamma 280 kilo misilerpaa. Juutunnguaq 53, Datsi 380. Okay. Aatsaat tredje løft. Op, op. Silikkusuppaa Datsi. Op. 380. Op. Ima eqqaasilaarsinnaavaa. Op. Nukappi Nuumminngaanniit kivitsinni naggataaq 280 kilo. Qa, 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 qa. Ujarak. Qanoq? Paasinialaaruk. Ilaaqqissinnaava? Yes! Aarit! Iluaqutiginngitsuussava? 105 kilo klassini sorlermi inississanerluni. Nummer to, nummer tre. Aarit! Aajukua unammisut. Jok. Er du klar nu? Personlig rekord. Kom nu. Aajuna, Bjørki Nuumminngaanniit, 300 kilo. Uani Tatsi angusinnaannginnama kisianni massakkut unammersuarput nummer 2, nummer 3-nngorniullutik. Aajuna Bjørki iluatsikkuniuk. Nummer 2-nngorallassaq. Aamma ilissi. Tassa ilaanni oqaatigisinnaavarput, assimi isiginngissatsinni tunuata tungaani Kim Ujaat Lorentzen suli maannakkut passunneqarpoq, suli naluarput. Suli naluarput. Uani neriuppunga ingerlaqqissinnaassasoq. Ajussaaq assut uani ajoqusersimapput. Uani Islandiliartussaagaluarpoq aamma, ullut 14 qaangiuppata. Aajuna Bjørki. Bjørki! 300 kilo! Iluatsikkuniuk! Yes! 300 kilo! Kakkaak 90, 98 kilomiikkallaarpoq qaffassimappat assut. Assut kalaaleqatigut nukittuvaat. Godt. Kina? Angula, Aasianninngaanniit, aamma siullerpaarpaarpaasumik, 290 kilo pingajuattut kivilerpaa. Kivikkuniuk personrekorderissavaa taanna. 290 kilo. Aasianninngaanniit, Angutikullassuaq. Pingajuat kingullerpaarlu tapersersukkutsuussavarsi. Aa, utoqqatserpunga. 305 kilo siullerpaarpaasumik misilissavaa. Angula 150 kilo, det vil sige marloriarlugu Angula. Ja. Aana tassa Kim Ujaaq uterfigeqqajaarutsigu 2016-iminngaanniit nunatsinni nukittunerpaanngortuaannarpoq. Piareeqqissanngippat tassa aatsaavissuaq nunatsinni nutaamik nukittunerpaanngortoqartussaavoq. Angusimasaa angunngikkaluarlugu. Ja, Noah ilumoorluinneqqissaarputit uani. Ujarak akornusersimappat taava ingerlaqqissinnaanani. Nutaamik pissartamik nassaarniartussanngorpugut ukioq mannalu tassa Ilulissani oqimaannerni pissanganassaaq kina nukittunerpaanngussanersoq. Aarit periarfissaqaleraat. Angula 305 kilo. Aasianninngaanniit ipunnikoq maanga. Se. Angula, Angula siulliutaarpoq. Aa, tapersersuarsiuk 305 kilo. Angula siullerpaarpaamik kivilerpaa. Aarit, aarit, qaa! Alla! Oj! Alaaqqinnga, ja! Aamma nuannersumik tusartilassaqarpugut. Ja, paasisinneqarpugut Kimmi ingerlaqqissaaq suli. Ingerlaqqissaaq kittorartoorsimavoq kisianni suli ajugaarusuppoq. Godt, suli, ai, pissanganartoqarpugut suli. Aajukua, suli naggataamik kivitsinnikuunngitsut. Angumerisassagullu. Kina massakkut? Det er Heine, 300. Heine! Danmarkiminngaanniit. Periarfissaqarpoq massakkut 310 kilo. Hvad? Sorry, hvad? Nå, 300-innarooq. 10 kilo sipaarniarpai. 300 kilo. Heine, Aalborgiminngaanniit. Tikilluaqqussavarsi. Aalborg tusaamavaa ungasittorujussuaq. Aamma Jyllandimiippoq. Heine! Sidste løft. 300 kilo. Yes! Sådan, godkendt! Heine suli ilaavoq. Tassa suli dødløftimiippugut, suli Kaassassuk maanna ingerlavoq. Unammersuarneq suli pissanganarsiartorpoq. Oqimaalliartorpoq, oqimaalliartorput. Nateq savippillattarpoq qassorujussuaq. Tassa uku isiginnaartut uku VIP-t malugisinnaavaat. Uanga malugisarpara, aamma malugisarpara. Tukkaangat assaa pikkunaqataasarluni. Timersortarfiup natia tamarmi tassa. Ja. Savittarpoq. Det er med i showet. Suu. Akeqanngitsoq taanna. Godt. Takuuk, qanilliartua. Christian-nguaq. Takuuk massakkut psykologerpaat, aana Nikkulaat. Nikkulaat siuttunngorniarluni, Taatsiminngaanniit, nummer 2-nngorniarluni, aana 340 kilo misilerpaa. Nikkulaat Nuumminngaanniit, 340 kivikkuniuk, 105 kilo ataallugit, nummer 2-ugallassaaq. Nikolaj, 3900 Nuuk. Tikilluaqqaarsiuk, tapersersorlugu. T-shirt iluatsigami kiagukkusunnginnami. Nej! Okay, siorna oqaatigivara 350 kilo. Qallunaat kivinikuuaa. 340 iluatsinngitsoorpaa. Takulaartigu taava sumik nikillinnersoq. Nikolaj 320 kivinnikuuaa. Okay, nummer 2 suli. Taava Bjørke nummer 3-ulluni. Okay. Kisianni tassa aamma uani uniinnaraluarlutik kisianni suli pointinik katersipput, tassa imaappoq, pointit unammeriaatsit assigiinngitsut ingerlaneranni pointitigut katersat ajoqutaralugu unamminerup naammassivinnissaanut aamma taanna taktikkiusinnaalluarpoq. Suu, suu. Tassa ilumoorami uani aamma strategiartarpaat, taktikkiartarpaat, ukua poorsuit, ukulu qamutit aamma ingerlattussaagamik aamma qajartussaagamik. Ilaasa tassa inissiinnariarlugu uani sinneranut sassartarpaat. Ilumut. Godt. Nikolaj taava. Juulunnguaq. Uku tassa ukua kisitsisit kingulliit. Aatsaat massakkut oqaatigigamikkit peqqutigalugu taava strategi, psykologi, taamaattumik, kisitsisit aatsaat paasilerpagut qassiua, aamma Juulunnguaq. 350. Juulunnguaq. Ja, Juulunnguaq. Ja, Juulunnguaq. Juulunnguaq. 350 kilo. Aatsaat siullerpaasumik. Juulunnguaq Ilulissaninngaanniit, qaa Ilulissarmiut, qaa, qaa, qaa. Aatsaat siullerpaamik taama qamaatsisumik kivitsilerpoq. Tassa ila. Aana naggataaq Juulunnguaq, qaa. Ilulissarmiut, qaa, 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 qaa. Naamivik. Okay. Godt. Takuuk aatsaannguaq oqarpunga aamma, jamen strategiarpaa. Taatsi, 105 kiiloni, siuttuulluni 375 kiilomik, kaassassumik kivitsisuuvoq. Uani kivitseqqinnianngilaq pingajuanik, tassa oqarnittut strategeeramiuk, uani sipaarami uku aamma kivittussaagamigit. Taamaattumik siuttooreerami pingajuat kivittariaqannginnami unikkallarpoq. Naammassigallarpugut uani kaassassummi. Ingerlaqqissaagut qajamut. Oqaatigisinnaavara tassa oqimaannerni Kim Ujarak siuttuugallarpoq 400 iluatsinnikuugamiuk. Taavalu nummer to-julluni. Skærmimi nuissagaluarami. Oj, aajuku. Hej, hej. Takulaaruk. Yes. Kim Ujarak. 400 kilo. Siuttuuvoq. Juulunnguaq 330 oqimaannerni nummer to-juvoq. Heine nummer tre-juvoq 300 kilo iluatsikkamiuk. Christiannguaq kivitsinera, siulleq 270 kilo atuuppoq tassani iluatsillugu. Angula 290 kilo nummer fire. Nummer seks-tut Qujaakitsoq Qaanaaminngaanniit 205 kilo iluatsinnikuugamiuk. 105 kilo ataallugit Dacia Kaapperiarti Ilulissaninngaanniit 375 kilo siuttuuvoq. Nummer to-jusoq Nikkulaat 320 iluatsinnikuuaa. Tassani nummer tre-juvoq Nuumminngaanniit Bjørk aamma 300 iluatsissimallugu. Nukappi Tununnguaniippoq 280 kilo. Pavia Mikisulik Nalertut Uummannaminngaanniit 250 kilo akuerisaavoq. Mikaeli 260 kilo. Naa, Mikael siulliugaluarpoq. Aqqilaassavarput angulaq. Teknik, teknik. Takuuk, hej. Maanngassaagut maanga. Aajuna qajaq. Yes, takusinnaavisiuk qajanngortikkatsigu. Hej, usuusaqarami. Tada. Oqimaassutsit tassani aalajangersimasut inissinnikuupput. 105 kilo ataallugit, 105 kilo, imaluunniit 115 kilo. Marluullutik ilissi saallusi imminut unammersuassapput, kia amerlasoriarlugu kivissinnaaneraa. Okay, taava oqimaannerni periarfissaavoq 120 kilo imaluunniit 140 kilo. Oqaluttuassartaa assersuutiginnaagallugu 140 kilo ataasiarlugu kivikkaanni. Taava 120 kilo aatsaat arfinileriassaani qaangersinnaavaa pointi taanna. Taamaattumik strategiuvoq aamma. Paasivisiuk? Yes. Uani sassartissavagut. Qanillissi isiginnaartut maluginiassavarsi. Malugaarsi ila tukkaangat pikkunarpaat. Yes, tassa Ilulissaniippugut. Tassa pointinik tassani Noah. Uani unammisumi tullermi minutsi imaluunniit piffissaq qanoq sivisutigisoq piffissarivaat. Aap, uani oqalassuarusi. 60 sekundit aasiit. Tallunga 1 minut og 15 sekunder. Periarfissaavoq uani qajami naammassinissaata tungaanut. Okay? Taava aamma malittarisassat malillugit tallit siaarnissaat taanna dommerit nakkutigivaat. Aap, dommerit oqaluutilaartigaat. Takussuarsi aamma inatsiseqarpoq uani qajami kivitsinissami qanoq inissinneqarnissai. Aajuna Suulut, Suulu Naalagaat, Ilulissarmioq, dommeriat. Tassani dommeriat qajaq kivikkaangami qanoruna inatsisilik? Tassa kivikkuni naqqaniit qummut siaarluni låsertussaavoq. Isikkat imatut nikingaqqusaanngillat, skulderbredde cirka inissisimasussaapput balance takutillugu. Taava akuerissavarput en. Taava takuuk. Imanna kivikkuniuk parnaarlugulu akuerisaanngilaq. Aatsaat aajuna imannak parnaarlugu akuerisaavoq, taava aatsaat ilissavaa kiveqqillugulu. All right. Assersuutigiinnarlugu Paaviaq pikkorissorujussuuvoq, Paaviaq Mikisunuk Nalertut Uummannaminngaanniit imannak kiveriarlugu taava Paaviaq imaalisariaqarpoq akuerisaalluni assersuutitut. Okay, tassa amerlaneqqusaatissapput uani kiveqattaarlugit. Taava assersuutigiinnavillugu uanissinnaavoq Greenland, Denmark imaluunniit Ilulissat Nuuk. Tassa qajamik kivitseriaatsimi inummiit inummut namminneq ilaa aamma periutsitik maattortarsoorlu eqqaatsiarpat Paaviap kivitseriaasia. Suu, tassa uani oqarnittut Paaviap kivitseriaasia torrallallugu teknikkerlugu allaalluni qummut kivittaramiuk. Taava isikkanik katitertariaqarpai akuerisaanissarnik taava ileqqaarlu aamma taamaaleqqilluni. Tassa taanna inatsisit isikkat naligiittariaqarput aamma parnaarlugu kivinnerani. Taava aamma dommerip tallini. Dommerip aamma isigissavaa suu. Ilumutsissoortaat taatsi dommerip akuerinngikkaa suli iliguniuk periarneq atuutissanngilaq. Suu, ilumut. Soorlu assersuutigalugu taatsip oqigisorujussuuaa, kisianni taatsip utaqqisariaqarpaa dommerip taliaammukarnissaa. 115 kilo op. Aajuku ukua, takuuk. Siulliusussat uani qajami. Siuttuusut 105 kilo ataallugit. Qajaq kivissavaat 115 kilo marluullutik. Taatsiaq Gabrielsen Ilulissaninngaanniit uanissaaq talerperlermi. Nummer to-usoq 105 kilo ataallugit. Nikolaj Nuumminngaanniit uani 115 kilo. Takussavarput kia 115 kilo amerlasoorlugu kivissinnaaneraa tassanilu ajugaalluni. Oqarnittut Nikolaj uani ajugaaniartariaqarpoq suli ilaaniassaguni 105 kilo ataallugit tassani pointinik ajugaaniarsarissagusuni. Sponsorskilti ingerlatilaarpoq. Op. Kimisiuaqqapput. Pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Qassit kiilorniarpisi? 115. Marluullusi anillaannaritsi. Aap. Ukua kivitseqqammermata oqimaatsulertik. Hej. Atulerparput. Det er Michael og Nukapi først. Ja. Ja, ja, akisoqarpoq. Juullannguaq, pinnguanngilaq. Vi skal have den nu. Op. Ikiula. Ait, aallarteqqilerpugut. Qajaq, 115 kilo. Allannguuteqalaassaagut. Aajuku Michael. Pavia, Nukappi, Bjørk, Nikolaj, Taatsilu. Ja. Uani. Nuummiut. Nuummiut imminut unammissapput. Michael, allanngulaarparput. Michael, Nutaraq, Nuumminngaanniit, Nukappi. Aamma 115 kilo, 60 sekundit iluanni unammissapput. Ha? Kina? Nå, una qassiugami? Aap, 105. Nå, vi skal have en tier mere. Nå, femmi. Nej. Nå, fem, fem, og så to en halv, to en halv. Okay. Ej, hvor flot. Okay, teknikkikkut aaqqissuulaarta. Teknik. Qisuk, qisuk atorniarsigit. Qisuk, qisuk qapungaatilaarsigit. Ja. Qajaq aallartilerpoq. Pointitigut inissisimaffii suli allanngorsinnaapput tulleriinneri aatsaannguaq takutsiarpagut. Kisianni tassa maannakkut unammissutsiat allat aallartilermata taava pointitigut inissisimaneq suli allanngorarsinnaavoq. Suu, pissanganartuuvoq una oqarnittut, Taatsi Nikolaallu. Uani Nikolaat ajugaasariaqarpoq Taatsi naliliaruniuk. Tassa pissanganassaaq qanoq inississanersoq. Imminut tassa sassartussaapput, sanileriittussaapput, taanna pissanganaquttorujussuuvoq. Tassa uani aana Mikaali Paavialu, Paavia kingullerpaamik kisianni Mikaali siuttuullu taava Nukappi aamma nummer 3, nummer Bjørkilu, nummer 3 tassani unammersuarpoq tassani malunnartumik. Taava uani nalunngilarput, qanoruna oqimaannerni. Qanoruna ujarattarpoq nakuunerugaluarpoq takulaartigu qanoq inississanersoq uani. Ila apersoqqilaassavarsi ilaasinnaanersoq. Kisianni uani taava inisseqqissaagut. Ujarak. Ujarak oqaaseqarami oqaluutilaarlugu. Uterfigeqqittariaqarpakkit. Ja, ajoraluartumik taallugu ilaasinnaannginnersorluunniit. Pissanganarsiuk taanna. Aamma pissanganaqutiginerpaaq taava ukioq manna kina oqimaannerni killilerpaanngussava. Naak kikkut kinalu unammissanersut inissitisernerannut tassa imatut inissinniarsarinikuuasi kikkummita naligiillutik pissangatitsinersaallutik taamatut kivittarisinnaassapput. Suu. Tassa pissanganartorujussuuvoq massakkut inissinissaa. Noah, uteqqissaagut, pissanganarsereertigut. Ja, kissassaatitut. Una aappaa aamma tiguinnartigu. Aappaa aamma tigoqisigu. Imaluunniit. Aamma. Aappaa aamma tigoqisigu. Tassa maanna unillatsiarnermi Minik unammersuarneq aallartiinnaqaaq. Qanoq misigisimavit? Nuanneq, taanna ataatsimoorneq pingaarnerpaasutut isigisarput una. Soorunami unammineruvoq, aamma etsinngortoqassaaq tunngor-, taanna pivallaarnatigu soorlu nuannarinerugatsigu una ataatsimoorneq. Tassa taanna pinngortipparput, pioreerpoq soorunami, kisianni maanga Ilulissanukaapparput avannaanut. Tassa aamma maluginiarpara, unammisut nunaqqatigiinngikkaluarlutik imminnut kaammattoqatigiittaqattaartut. Tassa ikinngutigiinni una pinngortarami soorlu timersornermi immaqa arsarnermi assigiinngitsutigullu nalunngerigarput. Una nunatsinni oqarsinnaavugut immaqa nutaajuvoq, nunani allani immaqa ukiorpassuit ukiut 20 30 ingerlassimasaat. Taamaasilluta Avanersuarmi kujammut soorlu Nuup tungaanut ikinngutigiilerpugut. Neriuppugut aamma illoqarfiit allat ilaassasut aamma minnerunngitsumik nunaqarfiit. Taava aamma tassa una kivittaarneq imaluunniit nukittuneqqusaattarneq ingerlatillugit Iliormiut peqataallattaalerput. Maani Ilulissani ingerlaneq oqaluttuarilaassagukku soqutigineqarnera qanoq ingerlava maannakkut? Soqutigineqartorujussuuvoq. Aamma eqqaarusuppara assut. Soorlu inuusuttut malunnartumik isaajammarsimappat timersornermi assersuutigerusuppara aamma aajuna. Aqqalu 14-inik ukiulik 225 dødløftersinnaavaa, tassa uani kaassassuugarput. 14-iinnarnik ukiulik 119 kiilunngorpoq. Siunissarput nunatsinni tamakku tungaatigut kusanartorujussuussanera ilimagisorujussuuarput. Unammissutit tulliit tassa aallartilerput. Qanoq pissanganartigissagunartut tulliuttut. Ukua nuannerutaa aamma ila sanileriiaassagamik. Taamaammat sukkaneqqusaalaarneq aamma taanna nuannertorujussuuvoq. Nalunaaruteqalerput. Ja. Ajuusaarnaqaaq ukiup arfinilissaa ilaagaluarluni ingerlalluaruttorluni. Ingerlaqqissinnaajunnaarpoq, tunuarpoq ajoraluartumik. Qanoq misigisimavit? Uggornaqaaq taamatut pisoqartoq. Aammalu sapaatip akunneri marluk qaangiuppata Islandimukartussaagaluarluni tassani, tassa una timersuut sakkortugami tamakkuninnga pisoqarsinnaalluni kittorartoornernik kinguneqartarluni allatut ajornaqaaq. Soorunami uggornaraluarpoq. Naa, ajoqaaq, kisianni pattaatikutsoorniarsiuk, ujaraaterput. 400 kilo, aallaqqaasiutigaa. Qanoq piareersimatigisutut pisiusimanikuuvoq. Tassa una sungiusarnikka kingulliit naapertuutigalugit oqimaatsulerinikka taakku kingulliit ingerlannerani misigigaluarpunga tassa una aamma kivikkiartornerani malunnaraluarpoq tassa kivileriga. Qummukarnerani hamstringera talerperleq kittorarpallariasaarami atsissuminngaanniit qummut nulummut tungaanut qummukariasaarluni. Taava isumaqarpunga annernannginnami siullermik. Taava uani nalaninni tunuani maani ajortikkaluttuinnarami massakkut ammulluunniit peqippiarsinnaannginnami taanna misilikkaluarpara nimerlugu sukaterlugu ingerlaqqissinnaanerlunga kisianni ajorami, ajoraluartumik. Aammami ila taamaasilluni ajoquserneq ajorneruliinnarsinnaagami ukua oqimaassutit oqimaatsorujussuit kiveqattaarussi. Tassa neriuinnarpunga nunarsuarmi nukittuneqqusaartoqaqqinnissaanut peqataajumaarlunga ukiup tulliani. Taanna tassani siunniunnikuuara top 10-mut inissinniarsariumaarlunga. Taanna sinnattorivara ukiuni tulliuttuni taanna anguniagaassavara. Aajuku unammissut tulliat aallartilerput pissangalluta malinnaaffigissavagut. Qanoq? Tulliuttut pissangalluta malinnaaffigissavagut, qujanaq. Qujanarujussuaq. Yes! Akuerisaavoq. Ala! Qassit sekundit suli? Ala! Suli qassit sekundit? Ai! Godt. Alaanna massakkut oqimaassuseq killiffiat makku aatsaannguaq kiveqattaagaat, qanoruna oqimaatsigisoq misileqaraa maannakkut. Qajaq massakkut taanikuusaa 115 kilo. Marluullutik tassa 115 kilogu akuerisatut kivinniarlugu ingerlapput. Tamarmik ataaseraarput. Suu, tamarmik ataaseraarput. Aappaa ataaseq marlunga. Kisianni tassa taanna malittarisassani eqqartoreerikkatsitut tallitsiaartussaapput. Suu. Isikkat aalajangersimasumik inissittussaapput. Suu. Tulliit piariilerput, pissanganaq. Ja. Godt, tullinnguupput. Aamma 90 kilomik siorna unammersuarnikut nummer 1, nummer 2-nngorniullutik. Bjørk Nuumminngaanniit, Pavia Mikisunut Nanaartut Uummannaminngaanniit. 115 kilo. 1 minut 15 sekundit. Iluani kina taama amerlatigisunik kivitsisinnaanersoq. Dommeri isigissavarsi. Aalat! Akuusaavoq! Yes! Marluk! Yes! Qassit sekundit? Yes. Qassit, tassa. Sådan. Qasseriarpat? Pingasut tamarmik. Aamma pingasut. Aarit. Uummannarmi upajuit. Mikisunnut kusanartut. Noah. Tassa pissanganarsiakkat siulliit tamarmik ataatsimi kivitsillutik naligiikkamik tulliit tamarmik pingasut. Ja. Tassa. Pissanganarsiakkat. Tulliimita. Ilumut aatsaat tassa siulliit ataaseq akuerisaallutik naligiillutik. Aappassaani uani Uummannarmiut Nuummiullu pingasut tamarmik kivitsillutik akuerisaallutik tassani aamma pointit tuullugu massakkut aajuna. Taatsiaq Ilulissaninngaanniit. Nikolaj Nuumminngaanniit. Massakkut 115 kilo. Imminnut sassaatileqaat nummer et, nummer to-lu. Takulaartigu kikkut kina siuttuunersut. Ilulissarmiut nipiliussaasi assut. Hey! Ait, qaa, naligeqaaq! Aarit, aarit! Yes! Tusaava, pissanganaq malinnaanngilanga. Taatsiaq qulit. Aamma qulit. Qulit, qulit. Taama Ilulissarmiut, Nuummiut. Sukataarpaat. Kisianni Taatsiaq suli siuttuuvoq, 105 kiloni, oqimaannerpaamik kivitsinikuugami, kisianni una qajami naligiipput. Tassa Nikolaj angoriartussaagaluarpaa kisianni naligivaa, ajunngilaq suli periarfissaqarpoq. Periarfissaqarpoq suli. Aamma uani Mikaeli, aamma Paavia, suli periarfissaqarput. Uani qamuternerit. Godt. Hej, oqimaannermik nuussaagut. Uani pissanganarsinikuuvoq kina ukioq manna oqimaannerni naalagaanngussanersoq. Naalagaat. Uani marlukkaartaqatsigit. Qanoruna, unammitillugit. Uani inissinikuuarput Angula Qujaukitsorlu. Taavalu uani aamma inissinikuuarput Heine Christiannguaq, taava Juulunnguaq Ujarak. Ujarak unammisussaagaluarpaa. Kisianni taava Juulunnguaq ajunngilaq. Juulunnguaq takutittariaqarpaa uani ajugaassaguni siuttunngorlunilu Kalaallit Nunaat pissartanngussaguni amerlasuunik kivitsisariaqarpoq. Uani oqaatigisinnaavarput, okay, Heine pissanganarpoq qanoq ingerlassanersoq uani, qallunaartarput, qajaq qanoq kivissallugu, qajaqannginnami immaqa oqimaagisussaagassaagaluarpaa. Christiannguaq aamma pissanganaqaaq inissinissaa, immaqa Angula aamma suli ilaavoq. Pissanganaq, takulaariartigu. Uku siulliutissavagut. Christiannguaq. Greenland versus Denmark. Aana periarfissatsialaqaaq. Takutilaartigu kalaallinut uku qajartortartut. Maani Kalaallit Nunaanni Ilulissani. Nipiliussaasi Ilulissat, qaa! 120 kilo qajaq. Ai. Akuerisaanngillat marluullutik. Tassa una nakkaraluartorsuunni piffissaq ingerlavoq. Piffissaq ingerlavoq. Unammisut iluatsinniassaguniuk nakkartinnaveersaartussaavaa. Ja. Piffissamik annaasaqarumanani. Et. Ai, ai. Alla! Sanngiatak, qujanaqaaq qajartorneq ajorassi. Tassa tamarmik ataaseq akueritippaat tassungalu. Ai, aperilaartigu, ataaseq akuerisaava? Dommerit, qanoq akuerisaappat? 0. 0. Kivitsinngitsoq akuerisaanngillat, Noah. Tassa uani unammisut taava tassa pointitigut taava naligiittorujussuupput. Heine aamma Christiannguaq. Ja, Christiannguaq tassa uani. Heine periarfissaqalerpoq. Uani aamma assersuutitut nummer 3 imaluunniit nummer 2. Takulaartigu uani aamma qamuteqanngillat kalaallit Qallunaat Nunaanni ajugaasussaanngikkaluarpoq. Hallo. Pissangalluta utaqqivarput Juulunnguaq. Juulunnguaq. Juulunnguaq pissanganarpoq assut. Uani Juulunnguaq kivitsiguni siuttunngussaaq oqimaannerni. Juulunnguaq Ilulissaninngaanniit tusaalaariarlassi. Yes, Ilulissaniippugut. Qujanaq. Sassartussat tulliit. Sassartussat tulliit. Angula Qujaukitsorlu. Angula Aasianninngaanniit, Qujaukitsoq Qaanaaminngaanniit. Eqqaamallugu Qaanaami misilinnikuunngisaannarpaa aajuna, tapersersussavarsi Qujaukitsoq aajuna. Qujaukitsoq Qaanaarmiut nalunartorujussuupput. Qaanaarmiut kila nalunartut. Angoq. Godt. Angula. 120 kilo. Qajaq. Standard. Kalaallit Nunaat qajaq. Tassa taama oqimaatigisarpoq. Godt. Angula periarfissaqalerpoq aamma siuttunngussalluni oqimaannerni. Qujaukitsoq, Qaanaaq takutikkallaaqaa. Tapersersoriarsigit. Brock. Yes! Akuusaavoq! Anersaartorit, anersaartorit! Yes! Marluk! Anguna siuttunnguallarpoq! Yes! Pingasut! Qassit sekundit suli? 30 sekunder, anersaartoriarlutit, anersaartoriarlutit. Qaa, tapersersuiarsigit. Qujaukitsoq, tapersersuinerup. Ai! Pingasut! Akuerisaapput! Angula qajami siuttunngorallarpoq! Aarit! Tassa pissanganartua, Juulunnguaq aamma pingajulerpoq. Angulakkut Juulunnguarlu. Tassa Angula Juulunnguarlu tassani naligiittussanngorput tassa unammersualerput qajami. Kisianni Juulunnguaq kaassassumi siuttuuvoq, taava uani takulaartigu Juulunnguaq qanoq ingerlassanersoq. Juulunnguaq Ilulissaninngaanniit uani kivitsisariaqarpoq. Siuttunngorniaruni ukioq manna. Tapersersuarsiuk Juulunnguaq Ilulissaninngaanniit. Qaa Ilulissarmiut. Yes! Aarit! Suli ataaseq! Suli piffissaq qassit sekundit? 40 sekundit. Anersaartorit. Anersaartorit. Ataaseq kivittariaqarpaa. Hvad? Tidsgrænse. Hvad? Tidsgrænse. Oj, pissanganarsereaqqiinnarpoq. Tassa Kaassassummi Juulunnguaq qajami Angula. Angula. Naligiileq. Faktisk, pointini faktisk. Ila uani siuttunnguarpaa. Ja, pissanganaq assut. Takulaartigu. Ai. Takulaartigu pointini kali. Skærmini. Uani, qanoruna. Kisitsisarput taava teknikkikkut ingerlatsinermi. Qallunaaninngaanniit Philip Juul. Massakkut ikiorpaat sigut toqqaannaq uani takutissinnaallugu kina siuttunngornersoq, kina tullinnguunnersoq assigiinngitsutigullu. Massakkut uani oqimaannerni åben klasse oqaatigisinnaavara Juulunnguaq Kaassassummi ajugaavoq. Angula qajami ajugaavoq. Pointini naligiileqaat siuttuugallartik. Sangatak naak ilummuulaassuaq takusinnaavara. Taava Christiannguaq Heinilu aamma unammersuarput uani. Iluatsitsinngitsiarama tassa aana massakkut. Aajuna unammissutit pingajuat. Takuuk, hej. Ilulissaniippugut, Ilulissarmiorsunngarnikuuarput, qaleraliussi, qaleraliit, amuartartut. Aajuna qamutit, Ilulissarmiut sanaavat. Uunga unamminermut taamaallaat sanaat, immikkut oqimaatsukasiupput peqqutigalugu, ja, oqimaatsorsuarnik inussuarnik usisaramik. Uanngaanniit Uku poorsuit, aana 10 meteri, aana aallartiffissaat, amuarfissaat, aajuna, aallartiffissaat, 10 meter. Uanngaanniit poorsuaq 100 kilo siulliuteriarlugu, apuuteriarlugu, poorsuup aappaa 120 kilo aariarlugu, qamutinut ikeriarlugu, qamutit amuassavaat uunga apuutsinniarsaralugu. Tassa ajugaasoq qamutini. Isumaqarpoq qamutit poorsuillu 240 kilo missaani amuassavaat uani. Taakku kikkut tamarmik kukkusarput, aamma uani strategiortussaavaat, uani poorsuaq 100 kilo iluamik inissittariaqarpoq uunga ikillugu. Peqqutigalugu 120 kilo ikeriarlugu amualerpagu poorsuup aappaa nakkarpat qaqeqqaarlugu aatsaat ingerlaqqissinnaavoq. Isumaqarpoq aap arpaliutissavaa kisianni iluamik ilisariaqarpaa katannginnerussammata taamaalillunilu aamma pointinik annaasinnaallugit nakkarpat imaluunniit uppippat. Tassa aamma taamani inissitariaqarpoq. Takuuk piareersalaarluta, anersaartulaarluta, spagatilaarluta. Taava inississaagut, aasinaasiit, takuuk marlukkaassapput, imminnut naapeqatigiillutit aasiit. Godt. 100 kilo, 120 kilo, illugiittut uani. 100 kilo. Kalaallit Nunaat timisiuaqqapput. Pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Tinikuniarlugit immaqa qaleralinnik ulikkaarput. Ja. Sanipput, qaleralit, qaleralit. Qanoq oqimaassusillit ukua qamutinukaassinnarlugit uniarniaraat. Tassa una 100 kilo, una 120 kilo, aajuku allassimapput oqimaatsorsuit. Taakkua arpaliutissapput qamutinut. Tassa una aamma strategia qamutinut ikigunikkit uppippata aamma utertariaqarput ileqqillugulu. Taamaattumik strategiartussaavaat iluamik ilissallugit, tassanngaanniit amuarlugit. Uani periarfissaagoraasiit 1 minut 30 sekundit, taamaallaat iluanni naammassissallugit. Tassa aqqutaani poorsuaq nakkassappat pinngitsoorani qaqittariaqarpoq. Pinngitsoorani qaqeqqittariaqarpoq kiveqqillugulu aamma ingerlateqqillugu. Taamaattumik strategiartussaavaat nakkaanaveersaarlugu. Aamma qamutiminngaanniit nakkartinnaveersaarlugu. Pissanganarpoq. Ingammik ukua aamma Christian qanoruna Taatsi Nikolaallu aasiit naligiipput takussavarput uani. Nikolai uani pikkorittartukkasiuvoq. Aap, sanileriittussaapput. Sanileriilluta unammersuassapput pissanganaqaaq. Tassa nateq kingartorumanagu qamutit perlaalersornikuummat ornilaarutsigu. Qamutit aajukua uunga unammersuarnermut immikkut sanaat aatsaat uku piareertut. Taava aajukua perlaavi nalinginnaasuupput. Kisianni aajukua natermut attuumasortai. Natermut attuumasortai tassa taakkua aamma immikkut suliarinikuuasi nateq kingartunnginniassammat. Ja, uku tassa qamutit uatsinnuinnaq sanaapput. Ukua qamutit immikkut sanaallutik imannak nateq aamma kingartorniarneq tassa immikkoqqissaaq sanaajupput. Oqaatigisinnaavara ukua qamutit sananikuuaat uatsinnut. Ja, nateq kingartorniarnagu, natersualernikuuvoq ataatigut taamaalillugu. Aamma aajuna takuuk kantia qaqortortalik takusinnaavisiuk. Taanna qaqortoq ikunga kantianut Apuuttariaqarpoq. Taava isiginnaassavarsi tamarmik. Taanna qaqortortaqarput. Taanna apuuppat taamaallaat aatsaat 1 minut 30 sekund iluani apuunnissaanut unammersuassapput. Pissanganartorujussuuvoq uani Philippe. Philippe, pointit takorusunnaralugit KNR. Yes. Hej, takulaartigu. Juulunnguaq oqimaannerni siuttuugallarpoq. Angula nummer 2-ulluni. Heine Qallaarningaanniit nummer 3. Christianngooq nummer 4. Qujaukitsoq nummer 5. Aana 105 kiloni. Taatsiaq. Siuttuuvoq. Pointini ataaseq affarlu. Nikolaj tulliuppoq. Aana Nukappi. Bjørkilu aamma point affakujullu sanilerillutik. Mikaeli nummer 5-iugallarluni. Paavia mikisunnaq kulaartut, kingulliugallarluni kisianni Paavia aajukua. Tassa qimussertuaannarami oqigissavaa takussavarsi. Godt. Unammersuarnermi uani siulliusussat 105 kilo taallugit. Qamutit. Mikaeli Nukappilu aallartissavagut. Ja, ikke nu. Mikael, 39-00. Nukappi, 39-05. Qinngorpuminngaanniit. Nuuk, Qinngorpullu unammersualerput. Aana, 100 kilo, siulliullugu, arpaliullugu. Ikunga, aajukua sulisut inissipput uppinnginnerussammat qamut tunumut imaaleraangamikku. Kisianni sanimut uppippat ileqqaarlugu aatsaat tullia aasinnaavoq ingerlallugulu. Godt. Dommeri. Suulut, piareerpugut. 1 minut, 1 minut 30 sekunder. Piareerpugut. Qaa, Ilulissat. Takuuk, takuuk. Qaa, qaa, qaa! Oqaatigisinnaavara aatsaat misilipparput qamussuit. 240 kilo. Apuutilik qassit sekundit, qassit sekundit. 44 sekunder. Aana streg, aana streg. Yes! Nukappi! 39-05, Qinngorput. Ajugaavoq. Hej, Suulut. Qassit sekundit? 1 minut 2 sekunder. Nukappi aamma ukua sukkassutsit pingaaruteqaramik. Kina sukkanerpaajunersoq apuullugit aamma. Massakkuallartoq tassa Nukappi siuttunngorallarpoq. Taava aamma makkua Uummannarmiut iliartorpaat. Tassa apuutinngitsuussagaluarput ukua titarnermut aamma takissuseq qamutit niarneqarsimanerannut qanoq ungasitsigisumik killiffia. Taanna aamma qanormaa inissisimava? Tassa uani qanoruna killiffii målertarlugit. Uani qujanartumik Mikaeli Nuumminngaanniit ataaseq ilivaa taava ingerlaqqinani kisianni taava taanna ataaseq atuukkallarpoq. Takulaartigu Paavia, Paavia tullerukkami uani qanoq ingerlanersoq. Taava tassa sekundit uani apeqqutaalerpoq Paavia marluk ikisinnarlugit uniassaguni. Taava tassa sekundit taakkua pissangassutaanialerpoq aamma. Aamma pissangassutaanialerpoq suu. Nuannequtaa taanna. Godt! Uu, mikisunuku nanulartut. Paavia Uummannaminngaanniit. Bjørk Nuumminngaanniit. Taakkua asiit imminnut sassartik. Unammersualerput. Qaa, Ilulissarmiut. Piareerpisi? Takuuk, takuuk, takuuk! Takuuk, takuuk! Qassit sekundit? Slut. 45. 40 sekunder endnu, qaa! Yes, naammassivoq. Naamaqaarpiuk. Tassa. 20 sekunder, Pavia. 20 sekunder. Tassa. Okay. Ala, Pavia målilaassavarput. Op. Op. Nej, Bjørke, qassit sekunderpa? 1 minut 3 sekunder. 1 minut 3 sekunder. Nukappiup qassertoq? 1-2. 1-2. Ai, taava Nukappi siulliugallarpoq. Hey! 1 sekund hurtigere end Bjørk. Takuuk, Uummannarmiut Aasiammiullu. Apeqqutaaqataasorujussuunnguatsiarpoq kamiit atukkat ajuisa qanoq kinertiginerat. Ila ukua 200 kilo sinneqarput. Qamutinniittut. Ja, 240 kilo. 240 kilo. Taavalu natersuarnik perlaaqaraluarlutik taamaattoq. Oqimaatsorujussuuvoq taamaattumik quaannani. Taamatut nikiseqattaarsinnaanissaannut kamiit ajui. Taakkua aamma. Pingaarteqarluinnarpoq, ilumoorluinnaqqissaarpoq tassani aamma atortorissaarneq, ila atortorissaarneq. Kamiit quasannginnissaat aamma isumagisariaqarput. Tassa aamma takusinnaavatit uani, qanoq pujaanaveeqqutit assanut tigunikuuaat. Aamma tassani kamimminnut atorsinnaaffaat faktisk. Kisianni ilumoorputit, ja. Strategiartariaqarama una. Kisianni tassa uani 105 kiloni siuttuugallarpoq Nukappi. 102, 100, eller 1 minut og 2 sekunder, taavalu Bjørke 1 minut 3 sekunder. Paavialu målertaarluni taavalu, kisianni Paavia, Mikael qaangerpaa. Taamani oqarluaannaraanni ila. Tassani unammissapput kina nummer 5 sassinngussanersoq faktisk. Taava Nukappi uani pissanganitsivoq siuttunngorami, takulaartigu qanoq ingerlassanersoq. Ukuaasiit taatsinik kulaallu. Ja, tassa aatsaannguaq Paaviap killiffia gaffatapimik nalunaaqutserneqarnikuuvoq. Suu, suu. Tassa taanna uuttorneqartussaavoq aamma pointit qanorpiaq inissinnerat. Tassa pointinik aalajangiisoqataassaaq taanna killeq. Apeqqutigalugu assersuutiginnagallugu, okay. Nikkulaat tassunga aamma apuussimappat imaluunniit qaangilaarlugu tassa apuutinngippata aamma taanna atorneqassaaq. Ja. Tulli. Aa, tulli takuteriartigit. Tassa Gabrielsen. Ilulissaninngaanniit. Nikolaj Numme.